Malawian Camera. Good morning, everyone. How are you, Mazuka Banch? Cliff Chinyama kulongosola pang'ono za mpungo umene wachitika pakati pa ma-activist okhaokha manso akuti iyeyo sakhulupirira kuti Agape Khombe uja adagwidwa ndithu. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga konse kumwe muli lero pa 13 March 2025 masiku akunkana sendera kupita ku zisankho chapa 16 September 2025. Ine sindikutha kumvesa, sindikutha kuzindikira cheni anthu chomwe akuchifuna pa social media. Andi ndikunena izi chifukwa chokuti ma-activists pano asiyana ndani ayamba kulimbana okhaokha pa nkhani yonena kuti wina wadya ndalama. Andi izizi zitha kungotitayisa nthawi, chifukwa ke ine ndikutha kudziwa choona chake chenicheni cha nkhani ya age bill. Mu age bill chomwe ine ndingathe kulankhula pano mwachimvekere andi abwere panopa David Abraham atsutse zomwe ndikulankhula, abwere Agape Khombe atsutse. Ndikunenawa ndi anthu onena kuti ali moyo, ndi anthu amene anatchuka kuna kuti afuna akapereke age bill. Ndikufuna ndikusimikizire ine amalawi, anthu amene wawa atasowa nacho chochita kolowera chinthuchi anayamba kumapanga adi m'magulu awo zoti athandizidwe za age bill. Kwa iwo amayimbira anthu mafoni kumapanga konvinsi kuti chinthucho achimvesese ndipo achitani kuti achilandire chikapase. Analibe mfundo zogwirika za age bill, anali nayonso age bill yomantha. Agape Khombe anachiyamba chinthuchi, anachiyendesa, sizinatheka kukapereka age bill kufikira amene ankayitanira nzawo nzake amene ali David Abraham wa liwu la anthu kuti athandizire za age bill. Manambala atu akunenedwa apa ndi manambala amene ma-activists like mmene alili Boni Kalindo, mmene tilekeze alili ngati Ben Longwe or Pastor Shumba amakhala kuti manambalawa ayikidwa pa social media pano kuti munthu wina aliyense mwina atakhala ali ndi nkhani yofuna kuwadziwisa anthuwa aziwise. Kagulu akaka ka Agape Khombe komanso David Abraham anayamba kupeza manambala amenewo ndikumayimbira anthu, ndikumapanga ma-activists kumapanga konvinsi, ndikumatenga manambala amenewo ndikumapanga adi m'magulu. Ndikufuna ndikusimikizireni panopa, Agape Khombe sangabwere pano ndikutulusa maumboni onena kuti Boni Kalindo analankhulapo pa group kapena kupanga contribute maganizo ake. Ngati izozo zinachitika ndikusimikizireni Agape Khombe abwerese
kapena atuluse china chilichonse chomwe analankhula Boni Kalindo ali ku grupu imeneyi ya age limit. Ndikukuchalenjani sichingabwere. Ndikunena ichi chifukwa chani? Ine ndinapangidwaso adi ku gulu imeneyi. Kunali kupangidwa adi kuperekako maganizo ayi, just anthu aja amangopanga adi. Ndikukhulupirira kuti amapanga zinthuzo wokha pofuna kuchilepheresa chinthucho anaso anacho kopita, amafuna azapeze ndithu potani kodi pochilepherera chinthuchi akamapanga adi anthu ngati amenewa. Chifukwa sindimaonanso chifukwa chomwe anthu anatipangira adi ku grupu imeneyi, anthu onena kuti kumeneko palibe chinthu chomwe chimatani kuti timalankhulako kongoposera kungoona ma message amene anali kutiko kodi anali ku grupu imeneyi. Kumakambidwa nkhani zosiyanasiyana, andi zomwe zimakambidwa kumeneku panalibe mfundo yogwirika yonena kuti age limit ingakapite ku parliament. Chifukwa chakumeneku amangokhalira kusakasaka njira zonena kuti age limit ikafike kutiko kodi ku parliament. Amakhalira kugwedeza anthu kuti athandize ndalama zonena kuti age bill ipite kumeneku. Just anthu amene anali kumeneku amene amatenga kuti oni mabwana awo tatha kuwathandiza ndalama amango alonjeza ndi kumawuza kuti aonese chinthu pa ground chokuti athadi kupangadi chinthucho. Ngati pamene mnali ndalama zimaperekedwa ndere zimaperekedwa kuseri angathe mwina kuzowa ndi Agape Khombe. Koma ineyo chomwe ndinachiona ku grupu imeneyi kunali anthu akusakasaka njira yonena kuti age limit ipite ikatani kuti ipite ikapase. Andizonena kuti Abrahamu kapena uyu amati Agape Khombe anagwidwa ndi anthu osaziwika kapena achiwembu, ineyo sindingazikhulupirire. Koma ine ndimakhulupirira kunena kuti Agape Khombe ataona kuti china chilichonse chomwe amachiganizira sichitheka, madeti walonjeza kuti akasiya tsiku lakuti anaganiza zothawa yekha. Mundikhulupirire mawu ndikutani kodi ndikunenawa. Foni ya Agape Khombe ili ku polisi. Ani ndikukhulupirira ndithu apolisi atakhala kuti afuna kuti Amalawi aziwe mwazina mwa izo zomwe ndikulankhula panozi, apolisi adzatulusa kuti Agape Khombe anabisala yekha. Mpamene anthu azachite manyazi pa zinthu china chilichonse chomwe chikukambidwa pano, anthu aja ku age limit amasakasaka njira mwazina mwa izo zomwe anaziona kuti iwo osakwanisa, anapangapo adi anthu amene amakhala ngati mmene momwe ndi akazitape cholinga choti aziphulisa nkhani zija, zikaphulika iwo aja chinthu chija achilephere. Ngati kuli kudya ndalama gulu lachina Agape Khombe ndiye kuti anazidya nthawi yoyambirira, zomwe sitingabwere nazo pano kuti zili ndi umboni. Koma kupanga plani yonena kuti chinthu chachilephereke, Agape Khombe ndiye ndimasimikiza kuti chinthu cha anachipanga plani. Ngati anthu anadyera ndalama Agape Khombe, anthu onso amene anadyedwa ndalama waziwe kunena kuti chinthu cha age limit anachilepheresa ndi Agape Khombe, atachiona kuti sachitani kodi sachikwanisa, osati kugwidwa zaboza. Ndiye panopa ma activists akangalika kufuna kuyipisirana mbiri, kufuna kuoneka kuti uyu ndiye wotani kodi wosogola, kufuna kuti anthu ena adane ndi zipani zina, koma zona zake zenizeni za age limit. Nditha kunena panopa ma message ena aliwonse aku age limit ine ndimaona. Sindinamuoneko Boni Kalindo atayikapo mulomo pa nkhani ya age limit. Sinaone pa anthu ena amene akunenedwa awa. Of course sindikuwaziwa anthu ena awa kwambiri, ndimamuziwa Boni Kalindo. Nditha kunena 100% Boni Kalindo anthu angofuna muyipisira mbiri. Chifukwa che ine ma message ena aliwonse akumeneko
ndinkaona china chilichonse ine ndimachiona. Ndengati akutsusa china Abraham David abwere pano kuti Boni Kalendo anatumiza message kapena audio iyi. Iwe Cliff Chinyama unatulusa message kapena audio iyi tizazione. Malawi Camera.